การบรรยายครั้งนี้จะพูดถึงอริยสัจข้อที่4ซึ่งเรียกยืดยาวว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาแต่เรียกสั้นที่สุดว่ามรรคทางเฉยๆIn today's lecture, we will discuss the fourth Ariya Satya, which has the rather long name of Dukkha Nirodha Kamini Patipata, the way of practice leading to the quenching of dukkha. But it also has a short name, which is Magga, meaning the path. ขอให้ทบทวนอย่างติดต่อกันมาแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งคือเราพูดถึงเรื่องปัญหาหรือความทุกข์โดยมีหัวข้อว่ามันคืออะไรมันมาจากอะไรและมันเพื่อประโยชน์อะไรและมันโดยวิธีใดวันนี้เราจะพูดกันถึงข้อที่ว่าโดยวิธีใด And let us review just a bit the framework of everything we're discussing. We're looking into the human problem, into dukkha, and we've discussed what it is, where it comes from, and its purpose. And now we talk about the method or the way to realize that purpose. สิ่งแรกความทุกข์หรือตัวปัญหาทั้งหลายรวมหมดว่าบรรดาสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา dissatisfaction ทุกชนิดทุกขนาดทั้งหมดเป็นตัวความทุกข์หรือเป็นตัวปัญหา แล้วมันก็เกิดมาจากการที่เรามีอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าแต่เราเรียกสั้นๆมาจากตัณหาเกิดอุปาทานในขันธ์ทั้งห้านี่เป็นที่มาหรือต้นเหตุแห่งความทุกข์แล้วเราก็พบว่า หยุดตัณหาหรือหยุดอุปาทานนั้นเสีย คือเอาอุปาทานออกมาจากขันธ์ห้านั่นคือมันดับทุกข์ที่โดยวิธีใดวิธีทำอย่างไรจึงจะเอาอุปาทานออกมาเสียจากขันธ์ทั้งห้านี่เป็นข้อที่สี่ ที่เรากำลังจะพูดกัน So we've discussed dukkha itself, how dukkha is the problem, or we could say dukkha is the summation or includes all things that we would call problems. Dukkha is everything that is undesirable or unsatisfactory in our lives. Everything that dissatisfies us, this all is included under dukkha. And then all this dukkha arises due to causes, specifically due to attachment regarding the five khandhas. In short, we usually just say that dukkha is caused by craving. But craving leads to the attachment in the five khandhas.
And then removing that attachment out from the 5 khandhas. This is the end of dukkha, the quenching of dukkha. And then we come to the 4th Ariya Satya, the way of practice, the way of living, that removes attachment from the 5 khandhas. This is what we should look at today. ในภาษาบาลีเรามีคำหนึ่งที่เรียกว่าปฏิปทาปฏิปดาปฏิปดานะครับเป็น ทุกขนิโรธคามินีปฏิปดาปฏิปดาคำนี้มีความหมายได้2 อย่างถ้าความหมายของชาวบ้านตามธรรมดาที่พูดอยู่ในธรรมะท้องถนนคำนี้แปลว่าการเดินทางการเดินทางเรียกว่าลิงเรียกว่าแต่การเดินทาง แต่พอมาถึงให้พูดสำหรับธรรมะที่วัดในการปฏิบัตินี้คำนี้ก็แปลว่าการปฏิบัติการปฏิบัติเป็น practice หรือเป็น commitment ที่ใช้ในศาสนาอื่น มันแปลว่าการปฏิบัติดังนั้นการเดินทางกับการปฏิบัติ2 คำนี้เป็นคำเดียวกันคือคำว่าปฏิปทา In Pali, we have a word called patipada. This word has 2 meanings. The ordinary common meaning that was used by ordinary people at that time, patipada meant to walk, meant walking. But then in a spiritual context, it has another meaning. And so at the monastery, patipada means to practice or to observe, to practice to observe the spiritual way. Or it can be similar to the word commitment that is used in some religious traditions. So patipada can mean both walking and mean practice and commitment to the spiritual life. นี่คำว่าคามินีมันก็เป็นเครื่องให้ถึงเป็น instrument เป็นเครื่องให้ถึงคามินีปฏิปทาก็แปลว่าการปฏิบัติที่เป็นเครื่องให้ถึง And then Gamini means an instrument leading to. It's the mechanism, instrument that leads to. And so Dukkha Nirodha Gamini Patipata is the Patipata that leads to the quenching of dukkha. รวมกันทั้งหมดเรียกว่าอริยสัจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นความจริงข้อหนึ่งในข้อที่4ของอริยสัจทั้ง4 So then all together we call it Dukkha Nirodha Gamini Patipata, the way of practice and observance, which is an instrument leading to the total quenching of dukkha. This is a truth. This is the 4th of the 4 Ariya Satya. มาถึงอริยสัจที่สุดท้ายนี่แล้วเราก็จะดูค
ความหมายของคำว่าความจริงอีกทีหนึ่งซึ่งมันเป็นคำที่มีความหมายพิเศษดีมากเลยคำว่าจริงแม้ความทุกข์ที่เราไม่ปรารถนาเราไม่ต้องการมันก็มีความจริงในเหตุที่มันเกิดทุกข์มันก็มีความจริงในความดับทุกข์จะได้ก็มีความจริงในการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์จะได้มันก็มีความจริงมันมีความจริงของมันไม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็น positive เป็น negative ก็ตามมันก็มีความจริงของมันรู้จักสิ่งที่เรียกว่าความจริง So now that we've come to this fourth noble truth, we should take a look at the word truth a bit. We've been using it all along. Each of these has its special truth. The word truth is a special word in itself. And so now we see that dukkha, the existence of dukkha, has its truth. And then the origination, the source of that dukkha, has its truth. And the quenching, the cooling of that dukkha, has its truth. And then the way of practice that quenches dukkha also has its truth. Each of these has a reality and a truth to them, whether in a positive or a negative way. There is a truth in each of these. ใน positive ก็มีความจริงที่เป็น positive ใน negative ก็มันมีความจริงที่เป็น negative ในคำพูดที่โกหกมันก็มีความจริงของความโกหกในคำพูดของที่มันเป็นการหลอกลวงหรืออะไรก็มันก็เป็นความจริงมีความจริงของสิ่งนั้นในตัวความจริงของสิ่งเหล่านี้ต้องรู้จักต้องเข้าให้ถึงตัวจริงหรือตัวความจริงโดยสิ่งที่เรียกว่าปฏิปทาปฏิปดาคือการปฏิบัติ In everything there is a truth. Everything has its truth. So in negative things there is the truth of that negativeness, and in positive things there is the truth of that positiveness. In a lie, in a lie, there is the truth of that lie. In any kind of deception or trickery, there is a certain kind of truth. There is the truth of that thing. So everything has its truth within it, and it's necessary for us to realize that truth, to get to it, to discover and realize it. And we do this by means of what we call patipata, through practice. Through practice we must get to the truth of these things. เข้าใจความหมายของคำว่าจริงเนี่ยให้ถูกต้องเถอะในความไม่จริงมันก็มีความจริงของความไม่จริงในการคำโกหกของเทียมไอ้เฟลเลวอะไรต่างๆมันก็มีความจริงของมันด้วยความจริงมันก็มีอยู่ในสิ่งนั้นๆทำแบบของมันเดี๋ยวนี้เรามันความจริงเกี่ยวกับความทุกข์ที่เป็นnegativeแล้วก็ดับทุกข์ที่เป็น positive มันก็มีความจริงของมัน We should
we must try hard to understand the meaning of this word truth. In everything there is its truth. In a lie, in dishonesty, there's the truth of dishonesty. That dishonesty has a truth to it. In any kind of deception or any kind of fakeness or delusion or whatever, there is the truth of that thing. In dukkha, which is a negative thing, has its truth. And then the quenching of dukkha, which is a positive thing, it too has its truth. เรามีความจริงชนิดที่มีประโยชน์ที่สุดเรามีความจริงชนิดที่ไม่มีประโยชน์เลยแต่ตัวความจริงแท้ๆนะมันไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ไม่ positive ไม่ negative เดี๋ยวนี้เรารู้สึกเอาเองว่าความจริงอย่างนี้มีประโยชน์ความจริงอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ความจริงอริยสัจนี่มีประโยชน์มากเพราะทำให้เราอยู่โดยไม่มีข้าศึกความจริงที่ทำให้สู่ความไม่มีข้าศึกนี่เป็นความจริงที่มีประโยชน์ต้องขอให้เราสนใจความจริงที่มีประโยชน์ความจริงอีกมากมายที่จริงเหมือนกันแต่ไม่มีประโยชน์ถ้าไปสนใจความจริงอย่างนั้นกันจะโดยมากเพราะว่ามันสนุกดีความจริงที่มีประโยชน์นี่ทำให้ใครสนุก We have our truths which are beneficial and our truths which have no benefit at all. Actually, truth itself is neither positive nor negative. The beneficial truths are positive, the ones that have no benefit seem negative. But in fact, real truth is neither positive nor negative. But this is just how we experience them. They seem positive, they seem beneficial or not to us. And so we have certain truths which seem to be of great benefit to us, especially these Four Noble Truths, because they are the truths that help us to get free of all enemies, of all dukkha. And so it's important to be interested in the beneficial truths. There are all these other truths which don't really have any benefit. There are all kinds of facts and truths which we can interest ourselves in that don't really do us much good. So it's important to put our interest in the most beneficial truths. But often it's much more fun to be interested in the worthless truths, the truths that don't really help us. And we often find the beneficial truths to not be very enjoyable. เมื่อมันยังมีลักษณะที่จะต้องทราบไว้อย่างหนึ่งว่าน่าฟังหรือไม่น่าฟังมัน attractive ต่อเอียนี่หรือไม่หรือเปล่านี่เรากำลังพูดเรื่องเอาอุปาทานมาออกมาจากขันธ์ทั้งห้านี่มันจะไม่น่าฟังสำหรับคนเป็นอันมากผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเห็นประโยชน์นั่นแหละมันจึงจะน่าฟังเราจะพูดไอ้สิ่งที่ดีที่มีประโยชน์แต่มันก็ไม่น่าฟังหรือฟังไม่ออกสำหรับ
คนโดยมากคนบุตุชนเขาไม่ชอบฟังนี่เรียกว่าแม้จะเป็นความจริงที่เป็นประโยชน์ด้วยแต่บางทีมันก็ไม่น่าฟังหรือไม่เป็นที่ชอบใจของคนเป็นอันมาก And another way of looking at this is whether it's attractive to the ear or not attractive to the ear. For many people, to hear about removing attachment from the five khandhas, this is not a very attractive thing to listen to. For the most part, people aren't interested in listening, so they don't pay any attention. For one to find this attractive, one must be able to understand. One must be able to see the benefit in it, the value of it. In this way, it's something one finds it worth listening to, words about the removal of attachment from the five khandhas. ถ้าฟังไม่ถูก เขาก็จะรู้สึกว่าการเอาอุปาทานออกจากขันธ์ห้านี่หรือพุทธศาสนานี่มันเป็นเพสซิมิสติกแต่ถ้าเขาฟังถูกเห็นชัดอย่างนั้นมีประโยชน์อย่างนั้นมันพุทธศาสนาหรือเอาอุปาทานออกมาเสียนี่ก็เป็นออปติมิสติกถ้าอยากให้สิ่งทั้งสองนี่มันหลอกลวงท่านทั้งหลาย So if one doesn't listen correctly, if one hasn't heard what is really being said, then one takes it to be pessimistic. People often think that removing attachment from the five khandhas is pessimistic because they haven't really understood. But if one is able to listen properly and one understands the meaning of what is said, then it is optimistic to remove all attachment from the five khandhas is something optimistic. So this is how things can deceive you all, by the way it sounds or the way we first take things can be quite deceiving. เมื่อเขาฟังไม่ถูก ไม่เข้าใจเขาก็จะมีความคิดพิเศษไปว่าคนพูดไม่มีประโยชน์เอาอัตตาออกมาเสียจากขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเป็นคนบ้าแต่ว่าคนพูดได้พูดความจริงที่สุดแล้วคนฟังมันฟังไม่ถูกเองนั่นขอให้คิดดูดีว่าคนพูดเป็นคนโง่หรือคนฟังเป็นคนโง่ When the listener is unable to hear, unable to understand, then they say that what this guy is saying, it doesn't make any sense. It has no value, it's meaningless, pointless. They say this guy must be crazy, just speaking a lot of worthless, unintelligible things. But in fact, it's not the speaker, it's the listener. The listener who doesn't know how to listen and is unable to understand. So we should consider carefully, is the speaker stupid, or is it the listener who is stupid? มันแล้วแต่ว่าฟังถูกหรือไม่ถูกฟังเข้าใจหรือไม่เข้าใจถ้าฟังไม่เข้าใจคนพูดคนฟังก็หาว่าคนพูดเป็นคนโง่
ทั้งที่คนฟังมันเป็นคนโง่มันก็จะต้องเตรียมตัวให้ถูกต้องให้ฟังให้ถูกแล้วก็ไม่เข้าใจว่าคนพูดเป็นคนโง่ในการที่จะพูดเรื่องถอนอัตตาถอนอุปาทานออกมาเสียจากขันธ์ทั้งห้า So it all depends on whether the listener knows how to listen and is able to understand. If they don't understand, then they'll always take it that the speaker is stupid, doesn't know what he's talking about, is babbling crazy things. When in reality it's the listener who is foolish, who doesn't understand. It's their own doing that they don't understand. And so hearing that one should remove self from the five khandhas, they think this is of no value whatsoever, that it doesn't make sense. And so they accuse the speaker of being stupid. So we should be very careful we should look carefully, and we should avoid thinking that the speaker is stupid and doesn't know what he or she is talking about. And we should prepare ourselves so that we are able to listen and understand and benefit from whatever is being said. If we just assume that the speaker is stupid, we get no value from it. So we should be ready to listen and understand. ถ้าเขาฟังไม่ถูกไม่เรียนรู้ในสิ่งที่พูดนั้นได้เขาจะรู้สึกว่าการเอาอุปาทานออกมาจากขันธ์ทั้งห้านี่มันเป็นการฆ่าตัวตายมันฆ่าตัวเองตายเขาไม่ชอบเขาจะคิดว่าผู้พูดเป็นคนโง่ที่สุด If they don't understand what is being said, people will think that removing attachment from the five khandhas means to kill oneself. And they're not going to like that. And so of course they think the speaker is stupid. นักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยอยู่นักระดับมหาวิทยาลัยมันก็ยังมาถามว่าถ้าไม่ให้มีคอนเซ็ปต์ว่าตัวตนว่าของตนว่าตัวกูว่าของกูอย่างนี้แล้วจะให้เขามีชีวิตอยู่ได้อย่างไรให้เขามีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเขามีคำถามอย่างนี้ Even university students and university professors are coming to ask if there's no I and no mind, no self, no soul, no ego, nothing belonging to ego, then how can we live? These supposedly highly educated people can't understand this. เขาจะต้องเข้าใจถูกต้องว่าเราอาจจะมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องมีอุปาทานว่าตัวกูว่าของกูมันจะมีสิ่งกลางๆอันหนึ่งว่า individuality หรืออะไรทำนองนี้ที่มันเป็นกลางที่สุดนะ individuality ที่มันมีคอนเซปต์ว่าตัวกู individuality ที่มันไม่มีคอนเซปต์ว่าตัวกูเนี่ยมันก็ต่างกันมากเราอาจจะมีตัวที่ไม่มีตัวมีตัวที่มีตัวถ้ายึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นตัวขึ้นมาถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นในอุปาทานมันก็ไม่มีตัวถ้าเรามีชีวิต
ที่ไม่มีคอนเซปชันว่ามีตัวนั่นนะมันอยู่ได้เหมือนกันไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย They must understand that it's possible to live without upadana, that there's no need for upadana in life. One should understand that there's something neutral. We could call it individuality, which is neutral. But then there can be the individuality that is attached to, and the individuality that is not attached to. And these are drastically different. Individuality itself is just something that exists. But then if it's attached to, it's a completely different thing. And so we can say that there is the self that is taken to be, there is self that is taken to be the self. And then there is self which is understood to be not self. There's just something real. There's just a reality. And then it's whether we take it to be self, the self, ego, or not. This is what we must understand, that this attachment is added later by us. It really has nothing to do with life, with reality. It's not necessary. เราอาจจะมีชีวิตชนิดที่มีความรู้สึกว่ามีตัวก็ได้เราจะมีชีวิตชนิดที่ไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวก็ได้เราไม่ต้องตายจะมีชีวิตอย่างไหนดีกว่าไม่มีความทุกข์นั่นเราจะเอาอย่างนั้น So we can have a life, we can live with the sense of selfhood, the sense, the awareness that there is a self. Or we can live without that, live without a sense of self. Which of these is better? Which of these is to live free of dukkha? นี่คือมัชฌิมาปฏิปทาหรือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเราจะปฏิบัติให้มีชีวิตชนิดที่ไม่มีตัวไม่มีคอนเซปต์ว่าตัวในใจแต่เป็นธรรมดาที่ปากที่จะพูดนี่มันต้องพูดว่ามีตัวเพราะว่าคนทั้งโลกเขาพูดอย่างมีตัวภาษาอย่างมีตัวมันกลายเป็นเราว่ามีใจอย่างหนึ่งแล้วก็มีปากพูดอีกอย่างหนึ่งข้อนี้หลีกไม่พ้น So this is the Majjhima Patipata, the middle way of practice, the way of practice leading to the quenching of dukkha, the way of practice in life which leads to the end of the self. One no longer has the concept of self, the belief in an individual, separate identity. However, the mouth still speaks the words self, self, self. Because in the world this is the way we speak. In language there is still all the words about self. So the mouth uses these words. But there is no concept of self within the mind. เมื่อเรารู้ความจริงข้อนี้เราก็จะไม่มีความทุกข์หรอกเพราะมันไม่มีตัวที่จะเป็นผู้ทุกข์แต่แล้วก็จำเป็นที่ว่าปากนี่มันจะต้องพูดอย่างมีตัวงั้นศาสนาที่สำคัญที่เขาจำเป็นจะต้องพูดอย่างมีตัว
เขาก็มีตัวตลอดไปเช่นลัทธิฮินดูอิซึมอย่างเวดันตะนี่เขาต้องมีตัวตลอดไปตัวจนนิรันดรแต่พระพุทธศาสนาก็จะเน้นที่ว่ามันไม่มีตัวตลอดเวลาถ้าเราไม่เข้าใจกันให้ดีๆเราก็จะทะเลาะกันเราจะต้องทำความเข้าใจกันในข้อนี้ว่าถ้าเราจะถือว่ามีตัวเราก็ควรจะรู้ว่ามีตัวซึ่งไม่ใช่ตัวWe are we is not we ท่านเข้าใจไหมท่านจะฟังถูกไหม we is not we เรามีตัวชนิดที่ไม่ใช่ตัวนี่มันเป็นจุดหมายของพุทธศาสนาในเวดันตะฮินดูอิซึมเขาจะมีตัวชนิดที่ตัวก็ตามใจเขาถ้ามันไม่มีความทุกข์ได้แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะAnd so เริ่มต้นยังไงว่าบางลัทธิเขาจะถือไปทางที่ว่ามันมีตัวครับ And so we come to see if we understand this truth that there is not really any self, then there is no dukkha. All dukkha ends because there is nothing, there is no self to be the locus, to be the center, and to experience that, to cause that dukkha. And so this is why in Buddhism we always talk about that there is not anywhere any self, and this allows us to be free of the concept of self, which is the source of all dukkha. However, there are many creeds and religions that teach the existence of an eternal self. Vedanta, for example, teaches that there is a self, and there always will be. If we're not careful here, then this could become a point of dispute. We could end up arguing about it. So we must be careful. We should try to understand that the self of certain religions, or the soul, or the Atman, whatever it's called, that it's a self which is not self. And so there's no problem talking about the self, but we should understand that that self is not really self. Or we can say we should understand the we, which is not we, the I, which is not I. Can you understand these words? The we, which is not we. If we can understand this way, then there's no need for conflict. Those who talk about a self can continue doing so, if we can understand that that self is not a self. And so if that way of speaking, that approach works for them, if it gets rid of all dukkha, well then fine. But in Buddhism, we emphasize, we don't talk about the self at all in that way. We just say that it is not self. จิตรู้สึกอย่างกับปากเขาพูดอีกอย่างจิตรู้สึกอย่างว่าไม่มีตัวแต่ปากพูดอีกอย่างว่ามีตัว So in the mind experiences that there is not self. However, the mouth speaks that there is self. ไม่ใช่คนโกหก But this isn't a lie. This isn't dishonesty. ถ้
ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆขอแทรกตรงนี้พูดอีกตัวนี้ทีหนึ่งว่าทิฏฐิวิวความคิดของไอ้คนนี้มันแบ่งออกเป็น3อย่างนะพวกนี้มีตัวมีอัตตามีตัวเต็มที่ที่พวกนี้สุดฝ่ายนี้ไม่มีนิรัตตาไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวนี่มันสุดตรงอย่างนี้มันใช้ไม่ได้มันอยู่ตรงกลางนี่คือพุทธศาสนาอยู่ตรงกลางมีตัวชนิดที่ไม่ใช่ตัวมีอัตตาชนิดที่ไม่ใช่อัตตาและเราเรียกว่าอนัตตานี่คือ middle way มันอยู่ตรงกลางมัชฌิมาปฏิปทามันอยู่ตรงกลางนี่มีตัวเต็มที่นี่ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวอะไรเลยตรงนี้มีตัวซึ่งไม่ใช่ตัวนี่คือเรื่องที่เรากำลังจะพูดกัน middle way เป็นคนพาด And so to help understand this point, let us interject a little bit that as for views, as for human viewpoints on the self, there are basically 3. One viewpoint says that there's a self, there always is a self. There's a complete eternal self. This is called this is called atta. And then there's another view that there is nothing. There's nothing anywhere that has anything to do with self. This is called niratta. And then in the middle, there is the Buddhist view, which is there is a self, which is not self. There is self, which is not self. And we call this anatta, not self. There is the not self, anatta. This is the Buddhist understanding. จำง่ายๆก็ว่าฝ่ายนี้ full of self ฝ่ายนี้ without self at all ตรงกลางนี่ self which is not self ที่เรากำลังจะพูด So in simpler terms, on this side is full of self, and over here is completely without self. And then in the middle, the self, which is not self. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาที่สำคัญที่สุดเราจะมีความรู้สึกอย่างนี้ได้อย่างไร So we come to the very important question. How are we going to have this kind of experience? What are we going to do in order to come to this realization? โดยวิธีการทางปรัชญาหรือฟิโลโซฟีโดยวิธีทางฟิโลโซฟีได้ไหม หรือว่าจะต้องโดยวิธีปฏิบัติปฏิปทาปฏิบัติทางจิตใจเป็น realization ไอ้ conclusion ของ philosophy จะเรียกว่า realization ได้ไหมนี่จะต้องดูให้ดีๆ philosophy มันจะอาศัย reasoning แล้วก็ออกมาเป็น conclusion อย่างนี้เป็น realization ได้ไหมทางพุทธศาสนานี้ไม่ยอมรับว่าอย่างนั้นเป็น realization เพราะมันมาจาก reasoning realization ต้องมาจากการปฏิบัติทางจิตทางใจตามวิธีที่เรียกว่าพุทธศาสนาเนี่ยปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทานี่ realization จึงจะเกิดขึ้นที่จะเอา remove เอาอัตตาออกไปจากขันธ์ทั้ง5ได้จริงCan we have a direct experience of this through philosophy? Or is it necessary to really practice it in the heart for there to be realization? This is an important question. Can we come to this experience merely by intellectual conclusions? Or does it take
something more, a direct activity within the heart in order to realize that. Buddhism cannot accept that this experience can be arrived at merely by reasoning. The conclusions that come from thinking and reasoning, these conclusions, Buddhism cannot accept that they are true realization. In Buddhism, the only realization means a direct inner experience, having actually removed atta, self, from the five khandhas. When that is directly experienced through having done it, this is what Buddhism means by realization. เราจะต้องเห็นให้ชัดและพูดโดยเด็ดขาดลงไปว่าวิปัสสนาวิจิตตภาวนาหรือวิปัสสนานี้ไม่มี reasoning แต่ว่าอยู่เหนือ reasoning เป็น realization by means of วิปัสสนา So we should see very, very clearly, even absolutely, that in vipassana or in mental cultivation, meditation, there is no reasoning. Vipassana is not reasoning. Mental development, meditation is not reasoning. But vipassana and citta bhavana are above reasoning. ที่เราเรียกว่าอานาปานสติภาวนาหรือวิปัสสนานี่ไงท่านต้องเข้าใจว่าเหนือ reasoning ถ้าเป็น reasoning มันก็จะเป็น philosophy. And so this anapanasati or vipassana is above reasoning. If it was just reasoning, it would only be philosophy. But it's above reasoning. เพื่อจะให้เข้าใจง่ายๆแล้วจะไม่ให้มันปนกันยุ่งเราอยากจะแบ่งกันเป็นสามชั้นknowledge จะต้องแบ่งเป็น3ชั้นว่ามันมาจากการศึกษาการ study book อันนี้ก็เป็น knowledge เหมือนกันมันชั้นต่ำมากชั้นพื้นฐานทั่วไปแล้วทีนี้ก็มาถึงreasoning knowledge ที่ออกมาจาก reasoning มันดีกว่านั้นแต่ reasoning นี่ยังผิดได้มัน speculation ต้องมาอีกอันหนึ่งก็เป็น realization จาก experience spiritual experience โดยตรงจากจิตใจโดยตรงนี่มันจึงจะเป็นความรู้ที่ถูกต้องที่จะเรียกว่าธรรมะ absolute truth ซึ่งไม่ใช่ philosophy. So to help us distinguish this point and not confuse things so they get all mixed together and messed up, we can distinguish 3 levels of knowledge, of understanding. The first level is that of books, of third-hand knowledge we get from books or listening to others speak. This is the lowest level of knowledge. Then the second level is that of reasoning, taking that information we've gotten from others and thinking about it. But then the third level of knowledge, of wisdom, is that which comes from a direct experience, a direct spiritual experience within the heart, where the mind has a direct
spiritual experience of that thing. It's only this third level that can be called Dhamma, that we can call absolute truth. Absolute truth cannot be reached through the first two levels. Genuine realization only happens on the third level. แต่มันก็มีความจริงที่ว่า วิธีทางของวิปัสสนา realization นี้เราเอามาพูดอย่างฟิโลโซฟีก็ได้เหมือนกันแล้วก็จะสนุกด้วยจะเอาความจริงอย่าง realization ตามแบบวิปัสสนาหรือเอาพุทธศาสนามาพูดอย่างฟิโลโซฟีก็ได้เหมือนกันแล้วจะสนุกด้วยแล้วก็มากมายไม่มีที่สิ้นสุดด้วย However, the fact exists that it's possible to take the methods of vipassana and the understanding of Buddhism and talk about it as a philosophy. One can take vipassana and just treat it as philosophy. And it's quite enjoyable to do so. One can have a lot of fun philosophizing about Buddhism. And then it can go on and on. One enjoys it, but it doesn't ever come to an end. If one takes vipassana or Buddhism and turns it into a philosophy, it's endless. And we can go on and on having our fun without ever getting anywhere. ถ้าจะเรียกว่า Buddhist philosophy ก็รู้เถอะว่านั่นยังไม่ใช่ตัวแท้ของพุทธศาสนา So, if you ever come across anything called Buddhist philosophy, you should realize that that's not the real thing. It's not the essence of Buddhism. ดังนั้นเราจึงต้องเดินทางปฏิปทาเดินทางปฏิบัติเดินทางไปถึงจุดสุดท้ายของทางแล้วเราก็จะพบสิ่งนี้คือดับทุกข์สิ้นเชิงโดยเอาอุปาทานตัวตนออกมาจากขันธ์ทั้งห้า And so therefore we must walk. We should walk the path. And through walking that path, remove attachment from the five khandhas. And then when we are removing this sense of I and mine from the five khandhas, then we come to direct realization of this truth. คำว่าทางนี่เป็นคำที่มีความหมายมากหรือแปลกมากมีความหมายมากสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็มันเป็นการเดินทางอยู่เสมอแต่มันโง่มันก็เดินไม่ถูกไอ้สิ่งที่จะมีชีวิตเนี่ยจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นต้นไม้แล้วมันมีชีวิตแล้วมันมีการเดินทางมีวิวัฒนาการอยู่เสมอแต่ที่มันเดินไม่ถูกมันก็ไม่ไปสู่จุดที่ว่าดับทุกข์แล้วมันก็มีปัญหามากขึ้นThis word path has great meaning, very important and special meaning. All life is a kind of walking. All life is a kind of path. But because of ignorance, because life is so often ignorant, we keep losing the real path. Life is always a walking, a traveling, but we often lose the path because of ignorance. I'm talking about all kinds of life, not just human. There is always an evolution taking place in life, a development, a travel. But because there's ignorance, this traveling
very seldom leads to the quenching of dukkha. Many living things don't understand what's happening, and so they don't find the way to the quenching of dukkha. They don't know how to travel, how to walk correctly. อาตมาไม่มีความรู้ที่แน่นอนว่า path กับ way เนี่ยต่างกันหรือเหมือนกันแต่ยังเข้าใจเดี๋ยวนี้ว่าไอ้ way เนี่ยเป็นตัวทางไอ้ path มันเป็นตัวทางไอ้ way เป็นวิธีเดินทางแต่ path มันเป็นตัวหนทางแต่ way เป็นวิธีเดินทางนี่ต้องคิดดูเถอะว่าอัตถังคิกมัคเนี่ยพวกนิโรธคคามินีปฏิปทานี่นะจะเรียกมันว่า path คือจะเรียกมันว่า way I'm not sure because I'm not a native speaker of English, but it seems to me that the word path means the actual path or road that is traveled, whereas way means the method, the means of traveling, the method of traveling. So what I would ask you to consider carefully whether the Noble Eightfold Magga or the middle way, which should we call this path or should we call it way? ถ้าไม่มีการเดินทางแล้วไอ้ทางมันจะมีได้อย่างไรถ้าไม่มีการเดินแล้วสิ่งที่เรียกว่าทางมันจะมีได้อย่างไรถ้ามีอยู่เฉยๆมันไม่เรียกว่าทางอ่ะเพราะไอ้การเดินนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้มันเกิดมีคำว่าหนทางขึ้นมา If there's no walking, no traveling, how could there ever be a path? If we don't walk, where is the path? If we just sit still, there's no path anywhere. In order for there to be a path, there must be the walking, the traveling, the practicing. ถ้าเราจะนึกถึงวิวัฒนาการของโลกของจักรวาลตั้งแต่แรกที่สุดจนจะถึงอนาคตไอ้วิวัฒนาการเหล่านี้ให้มันก็เป็นตัวทางมันมีแนวมีทางที่มันจะวิวัฒนาการจะอีโวจะต้องเห็นจะต้องมองเห็นว่าคำว่าไอ้ทางหรือการเดินทางนี่ไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยมันเป็นทั้งหมดในโลกในจักรวาลนี่มันมีการเดินทางของมันอยู่โดยธรรมชาติและสิ่งที่มีชีวิตจะจึงต้องเดินให้ถูกต้องไม่งั้นจะไม่ได้รับผลอะไรในการเดินทาง From the beginning of life, all life forms have evolved, and in this evolution there is a path. There are very clear paths and trails which evolution has followed. All life forms must evolve, must develop, and therefore there is always a traveling. It is necessary that all life will walk, will travel. And so there is then a path that has been traveled. พอเราออกคลอดมาจากท้องมารดาเราก็มีการเดินทางทันทีที่ไม่อยู่ว่าผิดหรือถูกถ้าผิดมันก็ต้องเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าเดินถูกมันจะไม่มีความทุกข์เลยเดี๋ยวนี้เราออกมาจากท้องมารดามันไม่มีความรู้ท่านมันก็ต้องเดินทางผิดเป็นธรรมดาโดยสิ่งแวดล้อมมันยั่วให้เดินไปตามที่มันชอบมันรักมันก็เกิดตัณหาเกิดอุปาทานมันก็เป็นการเดินผิดทางมาตั้งแต่คลอดมาจากท้องแม่ And so when we're born from the mother's womb,
we must walk, we must travel. But if we travel correctly, properly, there is no dukkha. But if we walk incorrectly, there will be dukkha. Now, when we're born, there is no knowledge and understanding of these things. And so, for the most part, we walk incorrectly. We walk incorrectly into dukkha. Because we are born ignorant, and because there are so many things around to entice us, to excite us, so many things that lead us to liking and disliking, that we are led in this way, and so we are unable to walk correctly. ถ้าเรารู้สึกว่ามีความทุกข์ เราก็จะเชื่อว่าเราเดินทางถูกแล้วแต่คำนี้สำคัญมากแปลกมากเพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์เราดีใจเราพอใจเราก็ไม่รู้สึกว่าเราเป็นทุกข์เนี่ยมันถูกหลอกที่เรามาattachอยู่กับความสุขนี่มันก็คือความทุกข์ต้องระวังให้ดีว่าไม่มีความทุกข์โดยแท้จริงนะมันคืออะไรมันต้องเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือgood and evil นั่นน่ะมันจึงจะเรียกว่ามันเดินถูกทาง Now, when there is no dukkha, when there's no dukkha at all, then one is walking correctly. One is practicing properly. And so one can know from this whether the walking is correct. When there's no dukkha, then it is correct. But this can be deceiving. If one isn't careful, that happiness, one can attach to this happiness. When there's no dukkha, that's a kind of happiness. But if we go and attach to it, then it's dukkha again. So, the real path is to be above, beyond both dukkha and happiness. Otherwise, we keep falling into dukkha over and over again. The real path, the real walking, is above both happiness, sukha, and dukkha. ระวังให้ดีใน gladness มันยิ่งมีอุปาทานในขันธ์ทั้งห้ามากที่สุดอุปาทาน attachment ในขันธ์ทั้งห้ามากที่สุดในสิ่งที่เรียกว่า gladness มันต้องมีย้อน gladness อีกทีมันจึงจะถูกต้อง So we must be very careful of the things gladness and sadness. In gladness, there is a lot of attachment to the five khandhas. In gladness, there's a whole bunch of grasping and clinging. So we must be very careful not to get caught up in this gladness and all the grasping and clinging of it, but to be above both gladness and sadness. บางทีเราจะใช้คำว่า good and evil ก็ได้ตัวทุกๆคู่เดินทางขึ้นไปเสียให้พ้นจากอิทธิพลของ dualism ทุกๆคู่ Or sometimes we speak of good and evil, which are representative of all the dualities of every dualism. And so we walk to lift ourselves above, to put ourselves above all dualities, good and evil, and every other pair of opposites. นี่เรามีวิธีที่จะเดินทางจนอยู่เหนือ good and evil เหนือ positive negative เหนือ sad เหนือ glad เหนือนั่นน่ะขึ้นไปเหนือนั่นน่ะเพื่อที่สุดทางถึงปลายจุดหมายปลายทาง
So we have a way of walking that leads higher and higher until it is above good and evil, gladness and sadness, positive and negative, and all the dualities. The mind is above them, and therefore, until it's becoming more and more free of the power and influence of these dualities, until it is completely free. ทีนี้ก็มารู้จักคำว่าทางเกี่ยวกับสิ่งสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบทางแล้วก็ชี้ทางแนะทางนี่พระพุทธเจ้าทางนี่เป็นของธรรมชาติเป็นนิรันดรบางทีก็ลืมไปบางทีก็รู้จักเนี่ยพระพุทธเจ้าเกิดเป็นคราวๆพระพุทธเจ้าค้นพบทางที่มีอยู่เป็นนิรันดรแล้วก็ชี้ทางนี่พระธรรมก็คือตัวทางหรือตัวการเดินทางนี่พระสงฆ์ก็คือผู้รับระบบคำสอนอันนี้แล้วก็เดินทางแล้วประสบความสำเร็จในการเดินทางพระพุทธก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับทางทั้งนั้นSomething important about the path that should be understood is that the Buddha searched for and then discovered the path. The Buddha discovered this path and walked it completely. Then, having discovered and found the path, the Buddha pointed it out to others. Now, the path itself is just natural. The path was not created or made up by anyone. It's just existing in nature. And then the Buddha, after discovering it, pointed it out to others. This path then is the Dhamma. The Dhamma is the path that must be traveled. The Buddha discovered it and pointed it out. Then the path itself is the Dhamma. And the Sangha are those who have followed the instructions and traveled the path until successful. Those who have traveled the path, who have practiced the Dhamma successfully, are called the Sangha. So the Buddha, the Dhamma, the Sangha, all three are very intimately related with the path and the traveling of the path. เราจะเห็นได้ทันทีว่าการที่มาศึกษาพุทธศาสนาหรือศึกษาธรรมะนี่มันก็คือมาศึกษาเรื่องทางเรื่องการเดินทางให้เรามีความรู้เรื่องนี้อย่างถูกต้องมิฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับว่าหลับตาแล้วก็เดินทางมันใช่ไม่ได้ศึกษาธรรมะศึกษาพุทธศาสนามาศึกษาอานาปานสติอันนี้มันว่าศึกษาเรื่องทางแล้วก็เดินทางให้ถูกต้อง So we can see that coming to study about Buddhism means to come and study about walking the path, practicing the path. This is what it means to study Buddhism. If we're going to walk the path, we have to know what it is and understand how to walk correctly. Otherwise, we just close our eyes and wander off, and it'll never be correct. And so we come to study the walking of the path so that we can walk correctly, and so that it will lead successfully to the quenching of dukkha. So it's important to study and understand how to walk the path. คำสอนที่สำคัญเช่นเต๋าของเราชื่อเต๋าคำนี้ก็แปลว่าทางถ้าเรารู้เต๋ารู้ทางแล้วก็เดินทาง
ออกไปเสียจากอิทธิพลของยินและยางคือ positive เป็น negative เดินทางออกไปเสียจากอิทธิพลของ positive เป็น negative นี่คือคำสอนในลัทธิเต๋ามีความสำคัญอยู่ที่คำว่าทางคือคำว่าเต๋านั่นเอง Or in certain teachings such as Taoism. In fact, Tao means path. The Tao is the path. And this is the path that is followed until one is free of the influence of yin and yang, or the positive and the negative. Through following the Tao, the path, one gets free of all dualism. So in other teachings as well, the path is central. เนี่ยคำว่าทางมีความหมายสำคัญอย่างนี้ออกไปจากอิทธิพลเหนืออิทธิพลของ positive and negative ทีนี้เราจะมาดูถึง Christianity คอยสนใจคำพูดของพระยีซัสไครส์คำหนึ่งที่ว่าเราแหละคือทางพระยีซัสไครส์พูดว่าสัตว์ว่าเราแหละคือทางอะไรก็ทางไปสู่พระเจ้าพระยีซัสไครส์ประพฤติกระทำอย่างไรอยู่ในลักษณะที่หมดตัวตนสละตัวตนยอมทุกอย่างเพื่อจะหมดตัวตนคำสอนของคริสเตียนโดยแท้จริงก็คือว่าตัดตัวตนนี่เป็นหนทางและทางนี้เดินไปแล้วก็ไปถึงพระเจ้าคือสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้นี่เราอยากจะทำความเข้าใจกันอย่างนี้ในระหว่างศาสนาจนไม่มีขัดกันในศาสนาใดๆก็ตามคือเดินทางให้มันถูกต้อง So the word path has very special and important meaning. It's the path that leads beyond the power of all negative and positive. So it's a very special thing. If we look in Christianity, we also find the path. There are the words of Jesus Christ that I am the path, or I am the way. Christ has said that he is the way to God. And what this means is that within Christ, within the way of living and behaving of Christ, there are the characteristics of selflessness, of living without self, of living not for self, of being willing to do anything for the sake of being free of self. So in Christ's life, we can see the path as well, the path that leads to God, to that which is beyond positive and negative. And this in fact is the heart of Christianity, this removal of the self, removing of the I. This is the kind of understanding we'd like to make amongst the religions, that we can see that in each religion there is the path, and we don't need to argue about it. We all just follow the path in our own way in order to be beyond the self, beyond all positive and all negative. ขอให้คริสเตียนทุกคนถือความหมายอันนี้ว่า symbol of cross คืออย่างนี้อันนี้คือ self the cutting of the self symbol of cross นั่นคือ way so we way very true พระเจ้า So we encourage all Christians to see the symbol of the cross in the following way. The cross is shaped like this.
The upright is the self, the I, and then the cutting of the I, the removal of the self. In the symbol of cross, there is this very clear reminder of the heart of all spiritual practice, this removal of the I. ตัดเซลล์เสียนะคือบันไดไปสู่สิ่งสูงสุดคือพระเจ้า So cutting away the self, this is the stairway to the highest thing, to God. แล้วคำสอนไม่ใช่คำสอนคำสั่งของพระเจ้าอย่าให้อาดัมกับอีฟกินผลไม้ที่สามารถจะ discriminate good and evil แล้ว attach good and evil นี่หัวใจคำสอนของChristianity จะอยู่เหนือ good and evil อย่าไป discriminate เป็น good and evil มันไม่มี good and evil มันก็อยู่เหนือ good and evil นี่จะเป็นอย่างเดียวกันกับพุทธศาสนา Oh, there's the first commandment of God, that the order of God that forbid Adam and Eve to eat the fruit that led to the discrimination of good and evil and the attachment to that good and evil. If one doesn't discriminate good and evil, if one doesn't regard things as good and evil, there's no attachment to good and evil, and then one is free. So even here is the same teaching as Buddhism is. In fact, in God's first commandment there is the heart of Buddhism. ทีนี้ขอพูดนอกเรื่องหน่อยขอเวลาพูดนอกเรื่องนิดหน่อยว่าที่เราจะมี International Hermitage ที่ตรงนู้นน่ะเรามีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างศาสนา Mutual understanding between all religions ก็ว่าให้รู้ว่าทุกศาสนามันสอนเรื่องทางด้วยกันอย่าทะเลาะกันอย่าอันนี้ดีกว่านั้นอันนั้นผิดนี่ถูกไม่ถ้ามันเป็นศาสนาที่แท้จริงแล้วมันจะสอนเรื่องทางที่ไปอยู่ beyond influence of positivism and negativism ขอความร่วมมือให้ท่านทั้งหลายทุกคนด้วยในการทำความเข้าใจระหว่างศาสนาใช่ International Hermitage ที่ตรงนู้นให้สำเร็จประโยชน์ Allow us to take a little time to go off the subject for a minute. Across the highway, we're building an international Dhamma hermitage. And the purpose of this hermitage is in order to bring together representatives from all the religions, in order to develop a mutual understanding that all true religion, all of the true religions have at their heart the path, that there is the path in each of these religions, and why bother arguing about which one is better or more attractive or more this or more that, but to understand and respect each other in terms of this path that exists in all religions, and then to help each other and support each other to follow this path. So we're trying to develop an international Dhamma hermitage for this purpose, so that all religions can be most successful in following the path, the one path that is at the heart of every religion, and to stop worrying about the secondary and superficial issues. เมื่อคริสเตียนถือว่าพระเยซูคริสต์นั่นแหละคือทางวุฒิเศษพุทธบริษัททั้งหลายก็ถือว่าธรรมะนั่นแหละคือทาง
หรือว่าเล่าจี้เขาจะว่าเต๋านั่นแหละคือทางเพราะสนใจคำว่าทางทุกศาสนามันต้องการจะสอนเรื่องทางแล้วก็ไปสู่ที่เรียกว่าปลายทางหมดปัญหาหมดความทุกข์อยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือความทุกข์เป็นสิ่งสูงสุดไม่มีอะไรจะสูงสุดเท่านะเราก็รวมกันได้ทุกศาสนาสอนเรื่องทาง the path is the way ก็แล้วแต่จะเรียก So all religions teach the path. Buddhism, in Christianity, it's taught that Jesus Christ is the way, is the path. In Buddhism, the Dhamma is the path. In Taoism, the Tao is the path. All religions have the path. All religions teach the path to the highest thing. All religions teach the path to the goal which is beyond all suffering, to live without any dukkha, without any conflict in strife, to live in true peace, in perfect peace. This is the heart of every religion. And so it's possible that all the religions can get together and cooperate. It's utterly foolish to argue and compete. Instead, we should understand each other and see this path that is the center of all religion, and then cooperate. Introduction เกี่ยวกับคำว่าทางนะพอแล้วที่ก็มาพูดถึงตัวทางในทางพุทธศาสนาโดยตรง And so this is enough for an introduction about the path. And now we'll talk about the path directly. อัตถังคิกมัคแปลว่ามรรคมีองค์8นี่รายละเอียดอย่างไรเราไม่ต้องเสียเวลาพูดกันที่นี่ เพราะในหนังสือทั้งหลายที่ท่านอ่านที่มันมีอยู่แล้วโดยรายละเอียดสัมมาทิฏฐิ right view สัมมาสังกัปปะ right aim สัมมาวาจา right speech สัมมากัมมันตะ right conduct สัมมาอาชีวะ right livelihood สัมมาวายามะ right effort สัมมาสติ right mindfulness สติ and สัมมาสมาธิ right concentration รายละเอียดอย่างนี้หาอ่านได้จากหนังสือหรือเคยอ่านมาแล้วไม่ต้องพูดก็ได้แต่จะพูดถึงในความสำคัญที่ว่ามันมีความหมายอย่างไรตรงที่คำว่า right ที่เป็นบาลีแปลว่าสัมมาแปลว่า right ในภาษาไทยเราใช้คำว่าชอบที่จริงคำนี้ right มันหมายความว่าถูกต้องตรงจุด right เราจะมาพูดถึงคำว่า right กันก่อน The path in Buddhism is called the Arya Atankika Magga, which means the Noble Eightfold Path. The Noble Path with 8 components or 8 factors. The details of the Noble Eightfold Path are not something that we have to talk about right here. There are plenty of books about Buddhism that adequately explain the various factors, the various components of the Noble Eightfold Path, so that we don't have to use time to talk about them. They are simply right view, right aspiration, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness,
and right concentration. As for the details of these 8 various factors, one can find these in the many books that deal with the subject. There's not anything very tricky or complicated about these 8 factors. But what we would like to give special attention to is the word right. All of these are right view, right aspiration, and so on. And it's very important that we understand correctly what right means. In Pali, the word sama is used. Samma ไม่ใช่สัมมาถ้าสัมมาคือคำสัมมา Samma right means right, or in Thai they use the word chob, and chob has a sense of being just, of being correct. So when we use the word right, this means most of all that it is correct. It's correct. ทีนี้ถ้ามีคำว่า right มันก็ต้องมีคำว่า to right to right to right to what right to what ก็ต้องรู้ว่า what อะไรจะเป็น object สำหรับ right นี่จะต้องเข้าใจให้ดีๆ If we use right to what right to what If we use the word right, then it must have some reference. So right according to what? Right in terms of what? This is very important. What is the object, or what is the reference of this rightness? ถ้าว่าเป็นพุทธศาสนามันก็ right to nibbana beyond problem, beyond suffering of all kinds, right to that nibbana. In Buddhism, if it is right, it must be right in terms of nibbana. The reference point of this correctness in Buddhism is nibbana. It must lead right to nibbana. ถ้าเป็นคริสเตียนก็ right to God the supreme thing right to God In Christianity it must be right towards God, the supreme thing. เดี๋ยวนี้สำหรับพวกเราที่นี่เราเอาแต่เพียงว่า right to new life ก็พอแล้ว Or for us here, it's enough to say right regarding new life, right towards new life. This is enough for us. เพราะเราพูดกันแล้วว่า new life นะ life beyond total good and evil of positive and negative นะ new life right to the new life พอแล้ว Because we've already discussed that new life means life that is beyond positive and negative. So it's plenty, it's enough just to be right to the new life. ที่ถ้าเอาตามหลักธรรมะในพุทธศาสนามันก็มีคำอธิบายไว้ชัดเหมือนกันนะที่ว่า right สัมมา right นี่มันต้องถูกต่อจุดที่ต้องการนะจะอยู่กับนิพพานอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เช่นว่าเราจะมีสัมมาทิฏฐิมีวิวมีมันต้อง right ต่อนิพพานมีสังกัปปะ aim or aspiration เนี่ยก็ต้อง right ต่อนิพพานวาจาก็ดีกัมมันตะก็ดีอาชีวะก็ดีวายามะก็ดีสติก็ดีสมาธิก็ดีต้อง right ต่อนิพพาน In the Pali,
it is explained clearly that the meaning of sama is to be right in terms of its goal. It's right if it truly successfully leads to the goal. So that means that right view is right if it's pointing to, leading to the goal of nibbana, or whatever we'd like to call it. And then right aspiration, right aim is right if it's truly pointing to, aiming at, leading to the goal. And the same for right speech, right action, right livelihood, effort, mindfulness, and right concentration. แล้วก็มีคำพูดอยู่เพียง4 คำเท่านั้นแหละแต่ก็สำคัญที่สุดจะจำไว้ดีเลย คำแรกก็ว่าวิเวกะเป็นไปเพื่อวิเวกะวิเวกนิสสิตังอาศัยวิเวกมุ่งหมายวิเวกวิเวกะแปลว่าเดียวอย่างยิ่งเดียวอย่างยิ่งเป็นความหมายของเสรีภาพถ้ามีอะไรมากระทำได้แล้วก็มันไม่มีเสรีภาพถ้ามันเดียวอย่างยิ่งไม่มีอะไรมากระทำต่อได้แล้วก็เสรีภาพอย่างยิ่งคำนี้เรียกว่าวิเวกะเอกะแปลว่าหนึ่งแล้ววิแปลว่าอย่างยิ่งเดียวอย่างยิ่งหนึ่งอย่างยิ่งนี่วิเวกะถ้ามันเป็นไปเพื่อวิเวกะนั่นก็คือไร่เชิญสัมมานะ There are 4 words that explain sama quite clearly. The meaning of these 4 words is very important. The first is viveka or viveka. Viveka means to be supremely single or supreme singularity, utmost singleness. Eka means one or single, and we means supreme or the highest or perfect. So this means to be perfectly independent. It's perfect freedom, to be completely one. To be completely one is and so the path or sama is to depend on this viveka, to lead to this viveka. นี่คำที่2ว่าวิราคะวิรากะเป็นไปเพื่อวิรากะแปลว่าจางออกคลายออกถ้าเป็นวัตถุก็เหมือนกับสีย้อมผ้าจางออกนี่วิราคะนี่ถ้าเป็นนามธรรมจิตใจก็ attachment จางออกอุปาทานจางออกอุปาทานจางออกอุปาทานที่เคยมีในขันธ์ทั้ง5เนี่ยจางออกนี่ต้องเป็นไปเพื่อวิราคะที่จางออกแห่งอุปาทานนี่ความหมายที่2วิราคะ The second word is viraka, which means, and the path is leading to viraka or fading away. If we use the word viraka in terms of physical things, it would be the stains, the dyes in a piece of cloth fading away, becoming fainter and fainter until completely gone. If we use it in terms of the mind, it means the fading away of attachment. As attachment dissolves, breaks up, and fades away. This is viraka until the complete fading away of attachment. This is the second word used to describe the path. ทีนี้คำที่3นิโรธะเราพูดกันมากแล้วคำนี้นิโรธะ Quenching ดาวเรือดับลงหรือเย็นลงต้องเป็นไปเพื่อ Quenching ดาวมันจึงจะเรียกว่าสัมมา
The third word is the word nirodha, which we talked quite a bit about yesterday. Nirodha is the path leads to the quenching down. The path is the quenching down of dukkha. ทีนี้อันที่สี่ฟังยากหน่อยโวสัคคะปรินามิเป็นไปเพื่อการโยนทิ้งของหนักต้องมันเป็นการโยนทิ้งของหนักเป็นการโยนทิ้งของหนักอยู่เสมอจึงจะเรียกว่าสัมมาหรือ right. And the fourth may be a little bit difficult to hear and understand, but is wosaka. Wosaka is the fourth of these words. Parinami. Oh, wosaka parinami. ต้องเอียงไปหาโวสัคคะ means always inclining towards, always tending towards throwing away, always tending towards throwing away our burdens. The burdens, of course, are any attachment to any of the five khandhas. The attachments are the burdens. Wosaka is throwing away the burdens of attachment. And so, wosaka parinami is the mind is always tending towards, inclining towards the throwing away of attachment. For it to be the path, for something to truly be the path, there must be this constant throwing away. The mind is constantly inclining towards getting rid of attachments, relieving itself of the burden of attachment. เดี๋ยวนี้พวกเราในโลกเนี่ยมันไม่ได้น้อมไปเพื่อทิ้งไปน้อมไปเอาเข้ามารวบรวมมาเนี่ยมันก็ตรงกันข้ามมันไม่มีโวสัคคะปรินามิ Nowadays in this world, our tendency isn't to throw away, to get rid of. Our tendency is always to accumulate, to get more. And so it's not wosaka parinami. It's the opposite of that. จนเดี๋ยวนี้โลกเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรรกรุงรังไปหมดและส่วนมากก็ไม่จำเป็นนี่มันไม่มีโวสัคคะปรินามิ And so nowadays the world is cluttered. It's full of all kinds of junk that we don't even need. And so there's not a whole lot of wosaka parinami. อันในสี่อย่างนั้นอย่างที่หนึ่งวิเวกะนี่หนึ่งอย่างยิ่งก็แปลว่ามันเพื่ออิสรภาพหรือเสรีภาพข้อที่สองมันเป็นวิราคะจางออกแห่ง attachment ก็เพื่อว่าเราจะไม่เพิ่มความทุกข์แล้วก็นิโรธะมันก็เย็นนี่ก็โวสัคคะทิ้งของหนักไปสี่อย่างนี้เป็นหลักของคำว่าสัมมา And so there are these four words to explain what we mean by right. Viveka, this perfect singleness, which means true spiritual independence, perfect freedom. Then viraka, that fading away, meaning that the mind is not making more attachment and more dukkha. It's going towards the fading away of dukkha. And then nirodha, the quenching and the coolness.
and then Votsakat, always tending towards throwing away, getting rid of all those burdens, lightening the load. เดี๋ยวนี้ในโลกนี้มันมีการกระทำที่ตรงกันข้ามทำความดีทำบุญทำกุศลเช่นคำว่าให้ทานนี่เราก็จะแลกเอาสวรรค์เราจะค่ากำไรเกินควรการให้ทานอย่างนี้ไม่สัมมาไม่ใช่สัมมาจะเป็นมิจฉาด้วยซ้ำแต่ว่ายอมเราเป็นถูกอย่างโลกถ้าสัมมาก็สัมมาอย่างโลกไม่ใช่สัมมาอย่างเหนือโลกรักษาศีล perception ทั้งหลายเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเพื่อวิเวกเพื่อวิราคะนะเรารักษาศีลเพื่อดีเพื่อเด่นเพื่อดังเพื่อชื่อเสียงเพื่ออะไรก็เสียหรือว่าเราทำสมาธิถ้าสมาธิของเราไม่เป็นไปเพื่อวิเวกวิราคะนิโรธแล้วไม่ถูกต้องสมาธินั้นไม่ถูกต้องการกระทำความดีปฏิบัติศาสนาทุกอย่างถ้าไม่เป็นไปเพื่อสี่อย่างนี้แล้วไม่ถูกต้อง So these four then are the basic principles of rightness, of correctness. But nowadays in the world, nobody's really interested in this. And so all the things we do are going in the opposite direction. Take giving charity, giving dana, giving charity. It's usually done not for giving up, not for throwing away, but to receive certain benefits. People give charity in order to be reborn in heaven, or now big companies give charity as a way of getting advertisement or to enhance their image, or then keeping morality, behaving decently and peacefully. This isn't done for viraka, viveka. It's done to build up one's pride, to build up one's reputation, and politicians often cultivate this image for various worldly benefits. This isn't really right, at least in spiritual terms. On the worldly level, it may be right. That may be correct for the way things work in the world. But in terms of ending dukkha, it's not correct. Or even developing the mind, practicing samadhi, meditation, is very often not for viveka, viraka, nirodha, or vosaka parinami. Meditation is often done with all kinds of trying to get magic powers or being able to read people's minds or to become famous or to go back to the West and be a meditation teacher, and all kinds of things are taken as the goal of meditation. And so if we don't have these qualities, these four qualities, then even what superficially may seem to be a spiritual practice is no longer spiritual. It's dragged, it's just turned into another worldly activity. บางคนทำวิปัสสนาเพื่อเห็นคนที่ตายแล้วเห็นสวรรค์เห็นอะไรกระทั่งว่าเห็นเลขลอตเตอรี่ทำวิปัสสนาเพื่อเห็นเลขลอตเตอรี่นี่วิปัสสนาอย่างนี้มันไม่มีวิเวกะราคะนิโรธะไปหดสักขะปรินามีความเป็นไปเพื่อสี่อย่างนี้เถิดทุกอย่างที่เป็นการปฏิบัติธรรมะที่จะเป็นไปเพื่อนิพพาน Some people do vipassana to see all kinds of things. Vipassana means to see clearly. And some people do vipassana in order to clearly see where dead people have gone and been reborn,
or to see what heaven looks like, or see what hell looks like, or even to see what the next lottery number, the next winning lottery number will be. These, of course, none of these have anything to do with viveka, viraka, nirodha, and vosaka parinami. So for real vipassana must have these four qualities. If it's lacking these qualities, it's just some fake, play, superficial, worldly show of vipassana. So we must be very careful that everything we do, all our spiritual work, has these four qualities. เราทำกุศลทำความดีอะไรต่างๆมันเป็นเพื่อประโยชน์ที่ในโลกนี้มีความร่ำรวยมีอำนาจวาสนามันก็ถูกแต่ว่าถูกสำหรับโลกนี้ไม่ได้ถูกสำหรับเหนือโลกนั่นจึงไม่ใช่ความมุ่งหมายแท้จริงของพุทธศาสนาสัมมาในอริยมรรคมีองค์ 8นั้นมันต้องถูกเพื่อไปสู่นิพพาน So giving away charity, helping the poor, and doing good deeds, these are generally done for benefits in this world, for worldly benefits such as a good reputation, a happy mind, to feel good about oneself or to respect oneself, and things like this, or sometimes to impress other people, or to who knows what, to become famous. This is correct in worldly terms. As far as way things work in this world, that's correct. But it's not correct in terms of being above the world. That kind of attitude and understanding doesn't lead beyond the world. It doesn't free us from worldly conditions. For it to be correct in terms of transcending the world, being above and free of the world, these four qualities are necessary. This means that it must be correct in terms of nibbana. So samma, rightness, correctness, must be correct in terms of nibbana. And if so, it has these four characteristics. ดูให้ดีที่ว่าถูกสำหรับในโลกนี้มันถูกสำหรับที่จะติดสตั๊กอยู่ที่นี่แคปอยู่ที่นี่อย่างนี้มันก็ถูกอย่างนี้ไม่ไหวไม่ใช่ถูกในความหมายของคำว่าสัมมาในอัตถังคิกมรรคมันต้องถูกสำหรับเหนือโลกเหนืออิทธิพลของโลกเหนืออิทธิพลของทุกสิ่งเรียกว่าถูกโดยความหมายสี่คำนั่นแหละ Look carefully and you'll see that worldly correctness, what is right according to the world, always leads to being stuck in the world. Worldly ideas about what is correct and right always leads to getting stuck and trapped within worldly conditions. But right, in terms of being beyond the world's power, in terms of nibbana, in terms of true freedom and peace, has these four qualities of perfect singleness, fading away, quenching, and always inclining towards the throwing away of burdens. ที่นี่ก็มาถึงคำว่าอัตถังคิกะซึ่งแปลกันว่า eightfold จะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบโฟลอะไรก็ไม่รู้แต่ในที่นี้ก็มันหมายถึงไง factor หรือ ingredient หลายๆอันมารวมกันเข้าเป็นอันเดียวนี่จึงจะเรียกว่า
เอสว่าอัฏฐังคิกะหรือเอสโฟรู้จักเอสโฟนี่ให้ดีๆเพราะมันไม่ใช่8ทางแต่มันทางเดียวแล้วก็ประกอบอยู่ด้วยแฟกเตอร์นี่8อย่าง Now we come to the word atankika. Ata means 8. Ika means factor, component, part, or ingredient. It's usually translated the eightfold. Well, we don't really know what this word fold means, but maybe it's right, maybe it's wrong. But the meaning of the Pali is 8 factors, 8 components, or 8 ingredients which come together to form one unity. It's not 8 separate paths or 8 parallel paths. It's 8 ingredients that come together to form one unity. ที่นี่มันก็ อุปมาได้เปรียบได้เหมือนกับว่าเชือกเส้นเดียวแต่มันมี8เกลียวเล็กๆ8เส้นก็รวมกันเป็นเส้นใหญ่เส้นเดียวนั่นแหละอัฏฐังคิกะหมายความว่าอย่างนั้น We can compare it to a rope with 8 strands or an 8-ply rope where there are 3 little strings woven together to form one strong rope. Any of the little strings by themselves couldn't do very much, but weave them together, and we've got one strong rope that's sufficient to do the job. แต่มันมีแปลกอยู่อีกหนึ่งว่าใน8เฟกเตอร์นั้นมันจะมีเฟกเตอร์หนึ่งเป็นตัวนำเป็นเมนเป็นตัวนำอยู่เช่นว่ายาขนาดหนึ่งมันประกอบด้วยอินกรีเดียนตั้ง8อย่างแต่มันมีอินกรีเดียนอันหนึ่งเป็นเมนเป็นหัวหน้าเป็นนี่ในอัฏฐังคิกมัคมีองค์8นี่มันก็มีเมนข้อนี้หมายถึงสัมมาสมาธิ Now, although it's one, the 8 factors must fit together in a unified whole. There is one factor which is the leader, which is like the main ingredient. It's like in a medicine, especially in herbal medicine, where you mix various things together. There will be one that is the primary ingredient. So in the Noble Eightfold Path, there is one factor which is like this. And this factor is samadhi, or right concentration. ข้อนี้อาจจะแปลกสำหรับความรู้สึกของท่านก็ได้คือโดยมากอาจจะคิดว่าไอ้ที่สำคัญที่สุดมันควรจะเป็นสัมมาสมาธิ right to view right understanding นี่กลับมาเป็นบริวารของสมาธิที่มีสัมมาทิฏฐิช่วยประกอบมันจึงจะเป็นสมาธิที่ทำหน้าที่ได้มันเกิดคำใหม่ขึ้นมาคำหนึ่งเรียกว่าอริยสัมมาสมาธิ Noble Right Concentration อริยสัมมาสมาธิสมาธิถ้าอยู่เดียวๆก็ไม่สามารถไม่ทำอะไรได้ตามต้องการสมาธินี้ต้องมีผู้ช่วยอีก7อย่างเอาสมาธิเป็นหัวหน้าแล้วก็เอาทั้งอีก7อย่างนั้นเป็นบริวารเป็นช่วยประกอบมีคำเรียกว่าอริยสัมมาสมาธิเนี่ยที่จะตัดปัญหาทุกอย่างจะตัดอุปาทานในขันธ์ทั้ง5อะไรก็ตามที่เป็นการทำหน้าที่ Now this may sound a little bit strange to some of you. Many people would think that it's right understanding, right view, samadhi, the first factor, which is most important, which must be the leader. But the way it really works is that in the path,
it's Samma Samadhi that is the leader, the main factor in doing the work. But what's important here is that it's Samma Samadhi. It's not just concentration, but it's got to be right concentration. And it's right concentration if that right concentration includes right view. If there's no right view, the concentration can never be right. So for the concentration to be right, it's being backed up by right understanding. And so the way it works is that, or we've got then a special word or a new word to describe this. Some places the Buddha called it Ariya Samma Samadhi, noble right concentration, or enemyless right concentration. And this noble right concentration has 7 supporters. The noble right concentration is doing the work, but it's backed up by the other 7 factors. Concentration by itself couldn't really do much. It couldn't solve any problems. But if right concentration is backed up by the other 7 factors, then it is capable of cutting through all our problems and solving the dilemma of dukkha. So it's this noble right concentration which is the leader of the path, but it's still backed up, supported by the other 7. นี่มันแปลกที่ว่าปัญญาหรือสมาธินี่จะมาเป็นผู้ช่วยของสมาธิแต่สมาธิคำนี้แปลกนะมีอริยะเติมเข้าไปข้างหน้านะไม่ใช่สัมมาสมาธิเฉยๆต้องมีอริยสัมมาสมาธิอริยสัมมาสมาธิมีสัมมาทิฏฐิมาเป็นลูกน้องทั้ง7อย่างมันเป็นลูกน้องอย่างว่าเป็นแม่ทัพแต่ก็คือตัวสัมมาสมาธิแล้วสัมมาทิฏฐิเป็นต้องมาเป็นผู้ช่วยมีกองความรู้แผนผังอะไรต่างๆนั้นมาเป็นผู้ช่วยที่ถ้าเราจะว่าปัญญาตัดกิเลสก็ต้องเป็นปัญญาที่มาอยู่กับสมาธิปัญญาล้วนๆยังไม่ตัดปัญญาที่มาอยู่กับสมาธิได้กำลังของสมาธิแล้วปัญญานี่จึงจะตัดกิเลสนี่พอฟังดูทีแรกก็ไม่เคยจะเห็นด้วยแต่มีพระบาลีอย่างนี้สัมมาสมาธิที่มี7ข้างต้นมาเป็นลูกน้องมาเป็นบริวารนี่มีลักษณะของอัตถังคีกะมันก็เชือก8 เกลียวทั้ง8อย่างมาทำงานเป็นรวมกันหมดนะแล้วสมาธินี่เป็นตัวสำคัญที่สุดที่จะตัดอุปาทานในขันธ์ทั้ง5สัมมาสมาธินี่มีสัมมาสมาธิมีสัมมาทิฏฐิมาเป็นลูกน้องด้วยมันจึงจะตัดได้อะไรมารวมอยู่ที่คำว่าสมาธิและเป็นอริยะสัมมาสมาธิ At first it seems strange that wisdom, right understanding and right aspiration aren't leading the way, that they've become helpers and supporters of this noble right concentration. We talk so much about wisdom that it sounds a little funny that they're in a support role here. But without that, the real power and the real strength of the path is with that right concentration, and the other things support it. If we were to talk about wisdom cutting through the defilements, wisdom penetrating to truth, it's only the wisdom that has this noble right concentration. Without that right samadhi, wisdom can't really function. So
At first, when we found this in the Pali, we didn't believe it. It didn't make sense to us. How could concentration be the leader with right understanding and right aspiration as backups or supports? It didn't make much sense to us, but it's written there in the scriptures, and so we studied it and tried to check out whether it was true or not. And so there's noble right concentration, not just right concentration, but noble, the right concentration that gets free of all enemies. And this is supported by wisdom, right understanding, and right aspiration, as well as all the other rightnesses of the path. มันเหมือนกับความคมที่ไม่มีน้ำหนักมันตัดไม่ได้มันจะคมเท่าไรแต่ถ้ามันไม่มีน้ำหนักถ้ามันก็ตัดไม่ได้ในความคมมันคือปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิมันเป็นความคมแต่ถ้าไม่มีน้ำหนักคือสมาธิสัมมาสมาธิแล้วมันตัดไม่ได้คมเฉยๆมันตัดไม่ได้มันต้องมีน้ำหนักที่ให้ความคมมันตัดลงไปดังนั้นท่านจึงเพ่งไปที่สมาธิหรือสัมมาสมาธิที่จะเป็นหัวหน้าในการตัดอุปาทานออกมาจากขันธ์ทั้งห้านี่คือความหมายของคำว่า eightfold eight factor รวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็ตัดได้โดยทั้งทุกอย่างรวมกันทำหน้าที่เราต้องมีการเป็นอยู่อย่างถูกต้องไล่ลุยพูดมีการพูดจาอย่างถูกต้องมีความมุ่งหมายถูกต้องและมีความภาคเพียรมากพอมี mindfulness มากพอและสมาธิจึงจะตัดอุปาทานได้ It would be like having something very sharp that has no weight. It couldn't cut through anything. Take a razor blade, which is very sharp, but it doesn't have the weight to cut through anything thick like a tree. And unfortunately, our defilements are rather thick. So just having the sharpness, the wisdom, the understanding isn't enough. There's got to be the weight of samadhi with it. And so to do the work of removing the attachments, it takes right view, it takes right aspiration, it takes right morality, it takes enough right energy, enough mindfulness. But there's got to be that strength, that focus, that samadhi of the mind to actually do it. So right samadhi must be accompanied by all the other factors in order to cut through attachment, to remove attachment. เราทั่วๆไปรู้สึกตามธรรมดาเราไปให้เกียรติแก่ความคมเราไม่ค่อยให้เกียรติแก่น้ำหนักแต่ในพระบาลีหรือพระพุทธบาษิตนี่ให้เกียรติแก่น้ำหนักเพราะในน้ำหนักนั้นมันรวมความคมเข้ามาด้วยเอาความคมมาเป็นบริวารของน้ำหนักให้เข้าใจดีๆระหว่างคำว่าปัญญากับสมาธิมันเป็นตัวทำงานโดยมีปัญญาเข้าไปรวมอยู่ด้วย อย่างนี้เขามีชื่อเรียกไพเราะว่าอนันตริยสมาธิที่ติดแน่นอยู่กับปัญญาไม่มีระหว่างอนันตริยสมาธิเนี่ยสามารถตัดกิเลสได้ We tend to have a lot more interest in sharpness than in weight. We respect and honor sharpness more than weight. Meaning we in society, for example, the ones that are given the higher status are the intellectuals, much more than the workers. But in cutting through in the Pali, when it comes to really doing the work, the one that's given the emphasis
giving the number one place, is right samadhi. Because in cutting through attachment, it's samadhi that does the work. Wisdom may guide things, and the wisdom has to be there. But what actually does the work is the factor of right concentration. There's another name for this kind of concentration. It's called anantariya samadhi. Anantariya means it means immediate, in the sense that wisdom is right there with the samadhi. It's samadhi that is stuck together, which is fused. It's samadhi that is fused together with wisdom. And when that wisdom is right there with that samadhi, then it can do the work of cutting through the defilements. ตัวหนังสือแปลว่า without gap or without clearance between ปัญญา and สมาธิระหว่างนี้ไม่มีที่ว่างอนันตริยะ without gap without clearance between สัมมาทิฏฐิ and สัมมาสมาธิ Literally, anantariya means without gap. There's no space. There's not the least bit of space between wisdom and samadhi. เป็นว่าน้ำหนักกับความคมมันต้องไม่แยกจากกันจึงจะเป็นeightfold pathที่ทำให้สำเร็จส่วนศีลนั่นเป็นที่รองรับอยู่ข้างล่างเหมือนกับแผ่นดินเรามีน้ำหนักเรามีความคมก็จริงแต่เราต้องมีที่เหยียบมีแผ่นดินยืนเหยียบก็ใช้น้ำหนักและความคมตัดนั้นศีลก็จำเป็นเหมือนกันเราต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญา And so sharpness and weight cannot be separated. If you take these two qualities apart, you don't get any work done. So we must combine the sharpness and the weight in order to cut through the attachments, to chop through the defilements. And it's also necessary for there to be sila. Sila is living life in a good, proper way, a peaceful way of life, or a normal way of life. Sila means normal. It's often translated ethics. So having an ethical, decent, good life is like a foundation. To do the cutting, to use the sharpness and the weight, to cut through the defilements, we need something to stand on. And that firm foundation we stand on is sila. So for it to be the Noble Eightfold Path, for it to truly be the path, there must be the weight and the sharpness working intimately together with no separation. And then the foundation of sila must be there as well. We can't just get by with wisdom, with intelligence. There must be the ethical life and the weight of samadhi. Or we can't get by on just one of these. We must have all three of these key ingredients working together. ดังนั้นใน eightfold path มันมีความถูกต้องทั้งศีลถูกต้องทั้งสมาธิถูกต้องทั้งปัญญารวมกันเรียกว่า eightfold path รายละเอียดของแต่ละสิ่งมันหาได้ในหนังสืออ่านหนังสือเด็กนักเรียนก็มีเราก็ไม่ต้องมาพูดแต่ว่าไอ้ความถูกต้องหมายถึงอย่างไรแล้วมันต้องรวมกันอย่างไรแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างไรจึงจะเป็น eightfold path มา And so within the Eightfold Path there is the correctness or even the perfection of ethical living. There is the perfection of mental strength and skill, of samadhi, and there is the perfection of wisdom. These three
correctnesses are functioning together in an inseparable way in the Noble Eightfold Path. As for the details of each of these 8 factors, it's not difficult to find information on them in many of the books that have been published, even the ones that have been written by Western scholars. You can get sufficient information on these. But the key ingredient, what's really important, is to understand how these work together. These factors are often considered separately, and nobody bothers to put them together. So the question is, how do they work together? How do they come together into one path? And then what is the way? How does that path cut through attachment? How does that path remove the attachment? This is what must be understood. เป็นนั้นว่าอริยสัจที่ 4 ตอบคำถามของคำถามที่ถามว่าโดยวิธีใดโดยวิธีใดมันก็ได้ผลอะไรคือเพื่ออะไรมันก็ตอบอยู่โดยอริยสัจที่ 3คือนิโรธะไอ้สัจที่ 4โดยวิธีใดโดยตัดต้นเหตุของความทุกข์เสียคืออริยสัจที่ 2มีตัณหามีอุปาทานเป็นต้นเหตุก็ตัดเสียด้วยอริยสัจที่ 4ก็ได้ผลเป็นอริยสัจที่ 3ตัวปัญหาคืออริยสัจที่ 1คือความทุกข์ก็หมดให้เรื่องอริยสัจเป็นอย่างนี้ And so it is that the 4th Noble Truth answers the question, by what method? This 4th Noble Truth explains the method. And within this 4th Noble Truth, we have the summary, or the completion and integration of all the other Noble Truths. The 4th Noble Truth is the path that leads to the quenching of dukkha. So the result of this path, the fruits of the path, are the 3rd Noble Truth, the quenching of all dukkha. And the way that this is done is by removing the cause of dukkha, removing the source of dukkha, which is the 2nd Noble Truth. And then the problem we started with in the beginning, the problem of dukkha, is gone. And so in the 4th Noble Truth, all the Noble Truths are completed. สรุปความว่า Noble Path เป็น Path of Life แต่แล้วก็ต้องเป็น New Life Beyond all Problem นี่เรื่อง Eightfold Path มีเท่านี้ขอยุติการบรรยายวันนี้ So in summary, the Noble Eightfold Path is the path of life, but it must be a path of new life. The path of new life that is completely beyond all problems. This is what the Eightfold Path is about. And so we finished today's discussion, and our meeting today is complete. ปิดประชุม And so we close the school for today.